Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amalan-amalan apa saja yang kita gawi? Jelas tadi dikatakan من قام ليلة القدر, ibadah. Ibadah. Kemudian yang kedua adalah doa. Ada hal yang menarik juga, Bapak dan Saudara sekalian. Ada beberapa ulama lagi, para ahli tafsir menyebutkan ketika تنزل الملائكة والروح, ketika diturunkan malaikat dan roh tadi, Jibril tadi ke bumi ini untuk mengatur urusan manusia. Ada sebagian mengatakan bahwa kenapa malaikat itu turun? Bahwa kata para ulama, mereka ingin melihat amalan-amalan penduduk bumi ini, amalan kita manusia. Yang amalan itu tidak pernah diamalkan di langit sana. Padahal kalau kita bicara amalan, tentu kita kalah dalam hal amalan dengan orang langit. Kita sembahyang di langit, sembahyang kada baampihan. Kita sujud di langit, sujud sampai kiamat. Rukuk, rukuk sampai kiamat. Kadada nang di langit itu kada istighfar, kita inya istighfar jua. Kita betahlil, inya tahlil jua. Salawat, inya di sana bersalawat jua, bahkan tanpa ampih. Nah, kita di sini, jadi malaikat ingin tahu amalan penduduk bumi di akhir-akhir Ramadan itu nang tidak pernah digawi di langit sana tuh apa? Ini yang dicarinya. Nah, maka kalau kita tahu apa tujuan malaikat datang itu untuk melihat amalan itu, maka gawi amalan yang itu. Apa amalannya? Yang pertama adalah amalannya apa, Pak? Nang amalan di bumi, di langit kada menggawi. Ya, istighfar, rintihan-rintihan pendosa, istighfar sana menggawi. Rintihan pendosa yang minta ampun, itu lebih Allah cintai di 10 terakhir ini. Mereka yang banyak dosa merintih meminta ampun. Kenapa? Sebab di langit kadada nang berbuat dosa kaya di bumi. Adalah pian suah mendangar malaikat Izrail tersalah mencabut nyawa? Jar Tuhan, "Il, cabut nyawa Abah Ahmad." Rupanya Abah Ahmad ini bahigaan jua Abahnya Adul. Tersalah cabut. Tercabut nyawa Abahnya Adul. Jakanya nyaman kah mati, mati sakit. Amun kita tebulik kita, Bapak, di sini. Ini mulai parak 6 kan. Misalnya lo datang ke Banjarmasin, tebulik, pasti bebulik kan, Bapak. Amun sudah dicabut nyawa, datang ke Tuhan, "Tuhan, ini nah, anu, kami cabut ya namanya, anu, Abahnya Ahmad." "Salah, Il, Abahnya Adul, bulikakan, kada nyaman bulikakan." Mati. Mati itu nyaman sakit. Mungkin kada percaya, coba ya mati imbah ini. Nyaman kada kan? Jadi di langit tidak pernah tersalah. Nang tersalah itu di bumi. Banyak. PLN salah mematikan listrik, banyak jua kalau. Atau Ramadan mati jua listrik. PLN kadang-kadang kan. Tapi apa, kadada ini, kalau kita terlambat bayar denda, inya kada. Salah yang dipadahakan BPJS turun, eh, naik pulang. Kan aneh nih. Tersalah di mana? Diumumkan bahwa BPJS turun, eh, sekarang diumumkan pulang, handak dinaikakan pulang. Rupanya salah sambat semalam. Nah, ini kalau kita nang tersalah tuh kita. Di langit kada pernah melakukan dosa. Maka hari itu malaikat mencari mereka yang meminta ampun, merintih kepada Allah, yang merasa memang penuh dengan dosa, dan manusia memang tempatnya dosa, tempatnya salah, tempatnya khilaf. Maka itulah kemudian suatu saat Aisyah, روي أحمد وابن ماجه والترمذي وصححه عن عائشة رضي الله عنها قالت. Jadi riwayat Ahmad, Ibnu Majah dan Tirmidzi dan disahihkan oleh beliau bahwa Aisyah mengatakan, قلت, aku berkata, kata Aisyah, "Ya Rasulullah, أرأيت إن علمت, bagaimana pandanganmu, pendapatmu jikalau aku tahu, أي ليلة ليلة القدر, tentang malam-malam Al-Qadar. وما أقول فيها, apa nang ulun baca?" "Ya Rasul, kayapa menurut pian bila ulun tahu nih malam-malam Al-Qadar, nah, apa nang ulun baca?" Ujar Nabi, "قولي, baca olehmu, اللهم إنك عفو." Ya Allah, sungguh Engkau Maha Pengampun, Maha Pemaaf, تحب العفو, Engkau mencintai nang meminta ampun, nang minta maaf. فاعف عني, maka ampunkan aku. Ini salah satu amalan yang dibaca pada malam-malam Al-Qadar itu, yaitu اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Nah, pertama. Nang kedua, amalan penduduk bumi yang tidak pernah dikerjakan di langit. Apa, Bapak Saudara sekalian? Yaitu yang di langit kada pernah menggawi, tapi di bumi haja nang menggawi, zakat, infak, sadakah. Adalah suah pian mendangar misalnya malaikat Jibril bejakat jua Mikail? Mikail, unda bejakat jua nyawa, kada suah. Nang bejakat tu di bumi haja. Ketika orang kaya mendatangi si miskin, ketika orang mampu mendatangi tidak mampu, ini yang disukai. Bukan nang miskin datang yang sugih, bukan. Nang sugih datang yang miskin. وآتوا الزكاة. Paham makna آتوا? Datangi. Ini kan terbalik. Ini ulun sugih misalnya. Mudahan lah, jangan misalnya aja. Lalu ulun umumkan, Siapa nang handak diangkat datang ke rumah Husaini Sahlan. Semua hibak ai. Kada lagi nang physical distancing, kada lagi dah. Nang kaya semalam jua ai, buhan Sentra Antasari itu demo di Pemko sana, kada di physical distancing, bebaan jua ai. Parakan jua ai, makanya sana suruh di physical distancing. Jakanya mun ngaran demo tu diatur aja, cuman buhannya handak hamuk ya, Pak. Hamuk ngalih jua. Cuman ada pulang lagi, tu demonya tu damai. Tapi di bawahnya ada video pulang bekelahi. Itu salah video. Nang video lain dicampurakannya video nang lain, jadi padahal kada ribut, padahal kada ribut. Itu cuman demo mereka damai, bahwa mohon jangan ditutup. Karena betul-betul kasihan, Pak. Saya merasakan, coba kalau kita nih jadi pedagang, makan apa? Dan anehnya kenapa yang ditutup tuh yang diperhatikan banar jam 9 sampai jam 6, 9 malam sampai jam 6. Itu jam orang sunyi jua sudah. Guringan sudah jam tangah malam tuh. Siang tuh nah jam 3 sampai jam 6 tuh diawasi nang physical distancing kah? Bahasa Alabio tuh. Physical distancing. Sampai apa di status tuh kawan ulun tuh. Baju rehelen. Kada beduit. Rossi dan pembalap. Pembalap tuh. Nah, pada dipulas-pulas di sidin kan. Ada lah di status nang bahasa Alabio tuh. Si Rossi. Apa ya sidin? Wah, ini BLT dibagi. Tersalah pulang bagi. Nang sugih mengaku miskin jua. Salah bagi. Setiap rumah mengaku miskin. Jadi ketika ada pembagian bantuan langsung tunai, hibak nang mengaku miskin tuh hibak. Nang miskin sebujurnya tuh ada terkena. Nang miskin jadi-jadian, nang miskin jadi-jadian, kada beduit. Oh, mamarasnya. Nang kaya ini nah. Akhirnya apa? Coba pian cek, nang paling miskin tuh kita. Mengaku miskin habis. Lalu pulang gas LPG, ada penetapan. Ulun kira ini bagus. Eh, sekalinya yang kaya itu tuh justru ada permainan pulang. Kenapa malah ternyata susah dicari? Kan gini, susah mungkin dicari sebagian karena kada dapat, apa namanya, dari Pemko, tidak dapat. Padahal inya sebetulnya orang mampu, orang yang sebetulnya harusnya dapat, kada dapat. Akhirnya inya paksa mencari gas LPG di lain, di lain, berjual 35.000, Pak. Di mana dapat nang 30.000 itu? Harusnya kalau pada masa Umar bin Khattab itu dahulu diawasi. Nah, mereka nang maatur nang itu, awasi pang pasar nang ada nang berjual gas LPG itu dapat di mana nang berjual ngintu. Kada permainan lah kemudian. Bisa jadi pangkalan nang belabihan dijualinya. Ini apa namanya, beberapa prediksi. Ternyata kada menyelesaikan hal yang seperti itu. PHK di mana-mana. Kan kasihan tuh. Nah, makanya Bapak dan Saudara sekalian rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bantuan langsung tunai pun tidak menyelesaikan. Cuman 600.000, ternyata salah sasaran. Ada rumah nang bagus-bagus, kemudian di sana minta jadi apa, berhak mendapatkan bantuan langsung tunai. Nang sebetulnya kada mampu, nang janda-janda tuh nah. Nang janda-janda tuh nah, Pak. Maka kasihan pang janda-janda nih. Oh, Bapak, Saudara sekalian. Sadang pian tuh nah, kasihan janda-janda tuh nah. Nang kada sing lakian kasihan. Maka pahalanya ganal pian. Insya Allah rezeki itu banyak aja. Banyak anak, banyak apa? Rezeki. Banyak bini kan banyak rezeki. Nah, Bapak Saudara sekalian rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka kembali tadi bahwasannya di langit kadada nang bajakat, tidak ada nang bainfak, tidak ada nang bersadakah kecuali di bumi. Maka itulah kemudian malaikat ingin melihat mereka yang berjakat, berinfak, bersadakah, terutama menjelang akhir daripada Ramadan. Nah, barangkali ini yang ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Bapak Ibu, kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mohon maaf. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.